line. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Sabi si naman. Yay! Yay! Maliwanag, bakit ka lang naman? Wala naman pa ka lang. Asampay! Ito. Feel mo punong-puno? Kaya nga. Madilim mo yan. Ay, madilim nga. Sige nga. Oo, tama na yun. Tama na daw. Hindi ko lang, kita naman eh. Kita naman, madilim na. Kaya naman, nakangapala. Like, happy birthday to sino-sino.